Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hebaikeu hezie sena tingkum 2022 ri mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kone i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeme, Hmarme, Kukime, IPF, Indigenous People Forumme bau ne Assam gu governmentme je Dima Hasao District gene anui IPFme hangge district peipat gai cham ra hangge bifurcation ze demand tew beibe ziegene ban tewbe kiangna rasaume chipaime pungpat kachime DNLT, Dimasa National Liberation Tribe, aime bau mina hangsename chipau ruage mina hangkat leader pesuitewbepeu ze Assam gu policeme ne Karbi Anglong District benai Dima Hasao District gu border kakge penui gu camp gene nimni de lei ze kacheu lei. Zai chige Assam gu policeme ne mina hangsename DNLT hênamkiangname je nim lube changge penui gu camp penui ne heki tew nsap kaibe ramme ze du tew nsia kam ni de lei ze sa lei. Ndanai kakge Dima Hasao District ge ban tewbe ruage du mina hangna leaderme mina hangna chi ban tew ra hangge letter lesi kiabepeu mina hangna ze du chi nimbe gene nimni de lei ze kacheu lei. Ma nsa pau gaibe chai sui ze aize rasaume gu hênamkiangna sipai kahechibe DNLT, Dimasa National Liberation Tribe hênamkiangna pungpatbe ze henai kum 2022 hechitkeu hezie 13 mai gene pungpat lei ze acheu ze du sa lei. Zai Indiaram zai North East State ge chuna ting ge henapoint ramme je nimbe kiangna mi du nimme hekumpeume kie kesang dibe ziegene Nagaland Nsuang kelo ge Nsuang Village Youth Organizationme ne henapoint ramme leisiki tatme je nguawang nguatatbe tâtew ze chuna penui ne rehei ka ze duty tewtat ze la de lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland Nsuang Village Youth Organizationme ne leisiname je kereibe tâtewbe ge tingchu nchat sena pi hige henapoint ne leisiname leine je kuwang dui kam gai lu ze leisiki nguatat lu ze tingchu nchat 11 ze minute 30 hige class A benai B kau ramme du ze penui gu leisiki kam gai dezaine kelo nguawang chang gai dai lu ze penui ki ge nguawang gai lu ze tat dai ze leisiki ge tat chang gai dai lu ze class 1 gene panrei leine mi haimena gu leisiki kam gai dezaine henapoint ne leisiname leine je haimena je kumwang herua kam gai lu ze kelo chige Nsuang Village Youth Organization henapoint je kereime tâtewme ne nguawang chang gai lei ze acheu ze duty tew la lei ze sa lei. Aipau lam ge Nsuang Village Youth Organizationme ne helui hebuame henapoint ramme leisiname ramme je ning hereu ze penui ringting yibe ning kahereube ziegene aigum ze ning tinggeu ze kereibe tâtew gai beibe ziegene misuibe sam pau gai de lei. Chipau ziegene haimena chuna ting mi du nimme hekumpeume henapoint ramme je nimbe kiangna kie kesang dibe ziegene haimena mi kelo mi kelo ge bam leine Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme lungme leine mâ nting ze lung ra hangge aizieme ma nsa lam gene chitau gai kadai de lei. Zai anui Zeme gu lo 35 Biennial Conference cum railangbe tew ze Zeme Fest kum 2022 ndui rabe ze kerukeu hezie 25 gene kerukeu hezie 26 kum 2022 Langtasa Memorial Sport Complex, Mahur gene ndui gu lei ze kacheu lei. Zai chi kanduibe ge Chief Guest chang gai ramme zene Honourable Minister of Power, Government of Assam, Nandita Gorlosa ne Chief Guest chang gai gu lei ze acheu. Zai Guest of Honour chang gai ramme zene NCHAC gu Executive Member EM Saibe Shri Paudaming Riame, zai Executive Member NCHAC EM Saibe Shri Ramgalungbe Kome, zai Member of Autonomous Council NCHAC MAC Saibe Shri Nawadaime ne Guest of Honour ze chang gai gu lei ze acheu, zai Resource Person chang ze wang gai ramme zene Judge NCHAC Court Shri Alan Pame benai Assistant Professor Rangla College Kamrup R Doctor Namkolang Riame ne Resource Person ze chang gai gu lei ze kacheu lei. Zai chige wang rabe tak hangge Program Committee Zeme Student Union Assam lam gene teleu gaibe tak ze rang gai dai ra de lei. Unit kat ge ziemmena kilangbe ge mina hang 100 delegate chang ze wang gai ra lei ze acheu. Zai ketew kesak zai hezeibam zai kanangbe leine za Mahur unit lam gene ning tinggeu gai gu lei. Zai registration fees ze delegate mina hangkat ge kang 50 lu gu lei ze acheu. Zai chige delegate chang ze kanduibe bam ge wang ramme leine za me gu traditional attire, Zeme gu hezat pau ni ze kai lu ze wang ra lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze unit kat ge helim kat ga dance competition helim lim kahelit ge lim ra hangge Zeme lim ze teiwang ra lei ze acheu. Zai railangbe tew ze Zeme gu Zeme Fest kum 2022 ramp walk competitions du bam gu lei, zai chige first round benai second round ze bam gu. Railangbe round ze kerukeu hezie 24 kum 2022 hegî hi ge bam gu. Zai pakenabe round ze kerukeu hezie 26 kum 2022 hegî hi ge bam gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene unitme leine ze gekiambe sam rangchang gai dai ze unit kat ge mina hang medaime chi ramp walk competition ge railangbe tew ze Zeme gu Miss Zeme Fest kum 2022 gu kahelit ge helit ra hangge teiwang ra lei ze kacheu lei. Chipau ziegene unit lam gene chaugume Miss Zeme Fest kum 2022 ramp walk competition ge helit ku lei ma pe gu detail ze chi ra hangge contact number penui ne pei gaibe ze 7002182116, zai 9127367071. Aipau number ge nangnui call tew ze helak dau dui lei kacheube ze rang gai de lei. Zai unit lam gene delegate chang ze chi kanduibe bam ge wang ai ram leine haimena chi ra hangge hezau sak ze kamneube kero za mi runne michu rei chi lu ze dei mak ra de lei. Zai unit ge member chang ze bam leina haimena daulakbe tew mak ze chi kanduibe bam ge wang ai kam gai ra lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge Beisumpuilui Student Union, BLSUme ne committee member kachibe baikeu hezie 4 tingkum 2022 mai ge kaklang de lei ze kacheu lei. Zai chige railang ge president hangge Kise Lungbe ze kelang gai de lei, zai pakenabe ge vice president hangge Kilungdiakbe ze kelang gai de lei, zai pakechum ge general secretary hangge Nsamliang ze kelang gai de lei, zai pamedaibe ge assistant secretary hangge Daniel ze kelang gai de lei, zai pamengeube ge finance secretary hangge Haizierangbe ze kelang gai de lei, zai paserukbe ge statistical secretary hangge A ge Haidosapbe, zai B ge Lunggalakbe ze kelang gai de lei. Zai cultural gu secretary hangge A ge Namdabe ze kelang gai, zai B ge Ilungkeile ze kelang gai de lei. Zai game and sports secretary hangge A ge Agang, zai B ge Kipeibe ze kelang gai de lei. Zai media and publicity hangge A ge Paudobe Nzielang, zai B ge Paininglungbe ze kelang gai de lei. Zai pakreube ge women coordinator A ge Namdingngaule, zai B ge Irabeule ze kelang gai de lei. Zai pakreu katbe ge senior advisor hangge railangbe A ge VCC All Beisumpui, zai pakenabe B ge VCC Beisumpuiram, zai C ge Simon Teilia, zai D ge Dingngaube, zai E ge Ramnimlakbe ze kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai Beisumpuilui Student Union, BLSU Nagalandme ne committee member kachibe hangge kakelangbe ze All Beisumpui Kelo Council gu heki hall gene kakelang de lei ze sa lei. Zai North East State Assam, Dima Hasao District, Ringpai Langthasa Sport Complex, Mahur ge Inter Village Football Tournament kum 2022 gu mipî ne nsuibe nta Mahur Sport Associationme ne organize tew ze lat kaibe ge chuna anui Zeme team kena N Longkairam gu team benai Hewangberam gu team final hangchang ze final match ze baikeu hezie 11 kum 2022 hegî nchat 2 hi gene nta gu lei ze kacheu lei. Zai chi ka ntabe ge hezat kecham chamme Rasaume, Kukime, Hmarme, zai hezat kecham chamme wang ze ka nta da, leuse du duilak kam di ze anui Zeme team kena chuna final hangchang ze bambe ziegene Office of the NSAme ne chi ka ntabe final match baikeu hezie 11 kum 2022 hegî nchat 2 hi ge anui Zeliangrongme leine wang ze pie gai ze support tew ha gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Aigene namai baikeu hezie 7 tingkum 2022 rimai tingchu gu Zeme Ma Nsa News ka loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze to de lei.